Яхия. 4-нче бүлек. Фарисийлар Гайсаның Яхияга караганда күбрәк шәкерттәр йыйганы һәм уларҙы һыуға сумдырғаны тураһында ишетте. Ысынында Гайса үҙе түгел, ә шәкерттәре һыуға сумдыра ине. Гайса был хаҡта белгәс, Яһүдияны ҡалдырып, ҡабат Галилеяға китте. Уға Самария өлкәһе шауҙырға тура килде. Ул Самарияның Сихар тигән ҡалаһына килеп етте. Был ҡала Яҡуптың үҙенең улы Йософҡа биргән биләмәнән алыҫ түгел ине. Унда Яҡуп ҡоҙоғо бар ине. Юлда арыған Гайса шул ҡоҙоҡ янына килеп ултырҙы. Төш ваҡыты ине. Шәкерттәре ризыҡ һатып алырға ҡалаға киткәйне. Шунда һыу алырға тип бер Самария ҡатыны килде. Миңә эсергә һыу бир әле. Тине уға Гайса. Ҡатын. Нисек итеп һин, Йәһүд була тороп, минән Самария ҡатынынан эсергә һорайһың? Тине. Был һүҙҙәрҙе ул Йәһүдтәр менән Самаряндарҙың үҙара ҡатышмауынан сығып әйтте. Гайса. Әгәр ҙә һин Алла бүләгенең нимә икәнен һәм үҙеңдән миңә эсергә һыу бир әле тип һораусының кем икәнлеген белһәң, үҙең унан һорар инең, һәм ул һиңә тере һыу бирер ине. Тип яуапланы. Әфәндем, Тине ҡатын. һинең бит һоҫоп алырға һауытың юҡ, ә ҡоҙоҡ тәрән. Тере һыуҙы ҡайҙан алырһың икән? Был ҡоҙоҡто беҙгә атабыҙ Яҡуп ҡалдырған. Ул үҙе лә, балалары ла, мал-тыуары ла шунан эскән. Һин Яҡуптан бөйөгөрәкме ни? Гайса уға былай тине. Был һыуҙы эскән һәр кем йәнә һыуһар. Ә мин биргән һыуҙы эскән кеше бер ҡасан да һыуһамаҫ. Мин биргән һыу ул кешелә мәңгелек тормошҡа аға торған шишмәгә әүереләсәк. Әфәндем, миңә шул һыуҙы бир әле. Ул ваҡытта һыуһамаҫ та, бында һыу алырға килеп тә йөрөмәҫ инем. Тине ҡатын. Гайса уға. Бар, иреңде саҡырып кил. Тине. Минең ирем юҡ. Тип яуапланы ҡатын. Ирем юҡ тип дөрөҫөн әйттең. Һинең 5 ирең булды. Ә хәҙер бергә йәшәп ятҡан кешең һиңә ир түгел. Һин дөрөҫ әйттең. Әфәндем, күрәм, һин пәйғәмбәр. Ата-бабаларыбыҙ Аллаға ошо тауҙа табынған. Ә һеҙ, Йәһүдтәр, уға табыны урыны бары тик Иерусалимда ғына тиһегеҙ. Гайса уға былай тине. Ышан миңә, ханым, ваҡыт етеп килә. Атаға был тауҙа ла, Иерусалимда ла табынмаясаҡһығыҙ. Һеҙ, Самаряндар, кемгә табыныуығыҙҙы белмәйһегеҙ. Ә беҙ беләбеҙ. Сөнки ҡотолоу Йәһүдтәрҙән килә. Әммә ваҡыт етеп килә. Етте лә инде. Ул саҡта атаға ысынлап табыныусылар уға рух һәм хәҡиҡәт менән табыныр. Сөнки Алла ана шундайҙарҙы эҙләй. Алла ул рух, һәм уға табынғандар рух һәм хәҡиҡәт менән табынырға тейеш. Ҡатын уға. Мәсихтең, йәғни май һөртөлгән заттың килерен беләм. Ул килгәс, беҙгә бөтәһен дә аңлатып бирер. Тине. Һинең менән һөйләшкән мин ул үҙе. Тине Гайса. Шул ваҡыт шәкерттәре әйләнеп ҡайтты. Уның ҡатын менән һөйләшеп тороуын күреп, ғәжәпкә ҡалдылар. Ләкин береһе лә һиңә унан нимә кәрәк тип, йәки ниңә был ҡатын менән һөйләшәһең тип һораманы. Ҡатын һыу көршәген ҡалдырып ҡалаға ҡайтып китте. Ундағы кешеләргә. Барығыҙ әле. Минең бөтә ҡылған эштәремде һөйләп биргән кешене күрегеҙ. Бәлки ул Мәсихтер. Тине. Кешеләр ҡаланан сығып Гайса янына юл тотто. Ул арала шәкерттәре Гайсаны. Остаз, ашап ал инде. Тип ҡыҫтаны. Минең һеҙ белмәй торған ризығым бар. Тине ул. Шәкерттәр үҙара. Әллә уға берәйһе ашарға килтерҙеме икән? Тейеште. Гайса уларға былай тине. Минең ризығым, мине ебәреүсенең ихтыярын үтәү һәм уның эшен теүәлләү. Һеҙ тағы 4 айҙан урағыҙ төйөтәсәк тиһегеҙ түгелме? Ә мин һеҙгә әйтәм. Күтәрелеп ҡарағыҙ. Баҫыуҙар ағарып ураҡҡа өлгөргән инде. Ураҡсы эш хаҡы ала һәм мәңгелек тормош өсөн уңыш йыя. Шуға күрә сәскән кешелә, урғаны ла берҙәй ҡыуана. Шулай итеп, был осраҡта берәү сәсә, икенсеһе ура тигән әйтем тап килә.
Мин һеҙҙе үҙегеҙ көс түкмәгән хеҙмәтте урырға ебәрәм. Унда башҡалар эшләне, ә һеҙ уларҙың хеҙмәт емештәрен йыйырһығыҙ. Теге ҡатындың ул минең бөтә ҡылған эштәремде һөйләп бирҙе тигән һүҙен ишеткәс, әлеге ҡалалағы Самария кешеләренең күбеһе Ғайсаға инанды. Самариялылар уның янына килеп эргәләрендә ҡалыуын үтенгәс, Ғайса унда йәнә 2 көнгә туҡталды. Уның һүҙҙәрен ишетеп, тағы ла күберәк кешеләр уға инанды. Ҡатынға иһә: Беҙ инде һинең һөйләүең буйынса ғына түгел, ә әйткән һүҙҙәрен үҙебеҙ ишетеп, уның ысынлап та донъяны ҡотҡарыусы икәнен белгәнгә күрә ышанабыҙ. тинеләр. 2 көндән һуң Ғайса был ҡаланан Галилеяға юл тотто. Пәйғәмбәргә үҙ илендә ихтирам юҡ тип ул үҙе әйткәйне. Ләкин Галилеяға килгәс, кешеләр уны ихлас ҡабул итте. Улар Иерусалимдағы байрамда булып, Ғайса унда ҡылған барлыҡ мөғжизәләрҙе күргәйне. Шунан һуң ул теге саҡта һыуҙы шарапҡа әйләндергән урынға, Галилеяның Кана ҡалаһына килде. Капернаумда улы ауырып ятҡан бер һарай әһеле бар ине. Һарай әһеле Ғайсаның Яһүҙиянән Галилеяға килгәнен ишетеп, уның янына килде һәм үлем түшәгендә ятҡан улын һауыҡтырыуын һораны. Ғайса уға: Хикмәттәр һәм мөғжизәләр күрмәһәгеҙ, һеҙ ышанмаясаҡһығыҙ. Тине. Әфәндем, балам үлгәнсе бара күр инде. Тип үтенде һарай әһеле. Бар өйөңә ҡайт, улың тере. Тине Ғайса. Ул Ғайсаның ошо һүҙенә ышанып ҡайтып китте. Ҡайтып барғанында хеҙмәтселәре ҡаршы осраны һәм улының һауығыуын хәбәр итте. Уға ҡайһы сәғәттә хәл инде? Тип һорауына тегеләр: Кисә көндөҙгө сәғәт 1-дәр тирәһендә ҡыҙыуы төштө. Тип яуапланы. Атай кеше Ғайсаның улың тере тигән һүҙҙәренең нәҡ ана шул сәғәткә тап килеүен аңлағас, ул үҙе лә өйөндәгеләрҙең бөтәһе лә Ғайсаға инанды. Был Ғайсаның Яһүҙиянән Галилеяға килгәс күрһәткән икенсе мөғжизәһе ине.